Республикӑра малашне сӗт ытларах туса илме пуҫлас шанӑҫ пур. Муркаш районӗнче ҫӗнӗ йышши выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ хута кайрӗ. Вӑл ют ҫӗршыврисенчен нимрен те кая мар. Унти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Юлашки ҫулсенче агропромышленноҫра улшӑну чылай пулчӗ. Кризис вӑхӑтӗнче вун-вун предприяти шар курчӗ пулин те наци проекчӗ пулӑшнипе йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме пултарчӗ. Самана таппине туякансем паян республикӑра сахал мар. Вӗсем пӗр вырӑнта лармаҫҫӗ, малаллах ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫӗннине тишкерсе тухӑҫа ӳстермелли мелсене алла илеҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ял хуҫалӑхне урӑхларах аталантармаллине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Муркаш тӑрӑхне халӗ Европа шайне тухнӑ теме те пулать. Ҫакнашкал комплекс хальлӗхе республикӑра виҫҫӗ ҫеҫ. Пӗрремӗш вӑл Янтика Тӑвай районӗнче тунӑ Аконтагра, тепри вӑл Вурнарский районта Вӑрнар аш-какай комбиначӗ строить тунӑ, кӑҫал хута янӑ. Ну, ку Муркаш районӗнче. Ну, малашне инвесторсемпе ӗҫлетпӗр. Малалла та ҫакӑн пек комплекссем пирӗн республикӑра пулмалла тесе шанӑҫ пур. Ҫӗнӗ фермӑн никӗсне иртнӗ ҫул янӑ. Ӑна кӗске хушӑрах ҫӗклессе нумайӑшӗ ӗненмен те пулӗ. Пурӗ 400 миллиона яхӑн укҫа хывнӑ. Ҫӗнӗ технологипе тунӑ витере таса та ҫутӑ. Кашни ӗнен хӑйӗн вырӑнӗ. Сӗт сумалли ятарлӑ зал, пысӑк холодильник, пӑруламалли пӳлӗм пур. Пурӗ кунта 500 мӑйракаллӑ шултра выльӑх пурӑнӗ. 2013 ҫулта 2 миллион ытла литр сӗт. Тепӗр ҫул икӗ хут нумайрах суса илме палӑртаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Голштин ӑратлӑ ӗнесене кӳрсе килме палӑртаҫҫӗ. Хӗл каҫма выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Фермӑра ӗҫлекен специалистсем яланах шутлаҫҫӗ, хӑҫан вӗсем валли кирлӗ условисем пулаҫҫӗ ӗҫлемешкӗн. Эпӗ каланӑччӗ, калашсӑн халӑх сӑмахӗпе, фермӑра ӗҫлекенсем паянхи куна резиновый сапогисем, атӑсем тӑхӑнмасӑр ӗҫлемелле. Вот эпир куртӑмӑр, урайсем, ферми, автоматика, выльӑхсене микроклиматӗнчен илес пулсассӑн, выльӑх апачӗ ҫитерессинчен илес пулсассӑн, ҫынӑн ӗҫӗсем пӗтӗм автоматизациленӗ. Ку каласа парать, ӗҫлекен ҫынсем ӗҫ укҫи питӗ лайӑх пуласса, эп каламас нумай пулать тесе, лайӑх пуласса, ыттисемпе танлаштарсассӑн. Ҫавна шута илсе шутлатӑп, наука требованийӗсене пурнӑҫласа кунта ҫитес ҫулсенче питӗ пахалӑхлӑ сеть халӑхсем валли рынокра пулать тесе. Пурӗ кунта пин ӗне пулмалла. Ҫавна май юнашарах тепӗр вите хута кайӗ. Пӑрусене ятарлӑ уйрӑмра тытӗҫ. Комплексра 30 ҫын ӗҫлӗ. Вӗсем валли юнашарах общежити пур. Комплекс территорийӗ те тирпейлӗ. Йӗри-тавра такӑр ҫул. Ҫакӑн пек пысӑк сӗт-ҫу комплексӗ уҫни питӗ лайӑх япала. Питӗ лайӑх япала. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ӗҫлеме условисем пурте пур. Сывлӑшӗ уҫӑ, выльӑх-чӗрлӗх валли пӗтӗм условисем туса панӑ. Тата, тата лайӑхраххи ял ҫыннисем валли пӗтӗм лайӑх ӗҫ условисене туса панӑ, ӗҫ вырӑнӗсем туса панӑ. Тавах ҫак агрофирма Путилища ертӳҫисене. Хуҫалӑх ертӳҫин тӗллевӗ республикӑра пурӑнакан халӑха хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ сӗтпе тивӗҫтересси. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.